き氷の、かき氷。テイクアウト用でよろしいですか？はい、大丈夫です。テイクアウト用で。そしたらほうじ茶です。Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin.